gifft ja sükse Dagen, wo man mit sük nix antofangen weet, ne? Also, ik hebb vandaag so een. Also hebb ik mi docht, nimmst dit Kookbook un maakst mal wat na. Dor steiht in de Rezept, ik mutt de Braa all 10 Minüten begeten. Dor hebb ik mi docht, wenn de dor 2 Stünnen in Röhr sitt, denn bün ik ja strumpelduun. Do bün ik denn duschen gahn. Ik överlegg immer noch, of ik mi 't Shampoo to't Haar utwuschen hebb. Gott sei Dank hebb ik noch rechttiedig murken, dat ik mi ok neet antrocken harr, bevör ik na Breefkassen gahn bün. Tja, un na de hele Spektakel hebb ik dor an Överleggen west, wat maakst nu? Geihst op Bedd, maakst wieder? Ik doch, nee, maakst wieder. Maakst di en moi Koffje, geihst na buten, settst di en bietje in Tuun. Is ja so moi Weer weer, ne? Tja, un do kummt mien Nabersmann na Huus, ik höör dat. Un he seggt an sien Fro: Hau mi even gau twee Eier in Pann, ik wull foort noch op Rehjagd. Do kreit sien Fro los: Ik hau de Pann foort op dien Eier, de Reh hett al tweemal anropen. Oh Gott, nee, ik kunn neet mehr. Made my day.